Mar Colm Cille, ag seasa go láidir ag drum cat. Ní bheadh ó fila ar bí, bhagca an éireann. Mar Colm Cille, ní bheadh ó banba, fola na éirí. Ní bheadh ó an de éireann hain, mar is áldín an isi. Mar Colm Cille, ní bheadh ó avraigín, podraigín hacad, Evelyn dú ní Connell, Douglas de Hige, Seamus Heaney, na nula rua ní gónolan. Ní bheadh ann an ainm nocht a bhin scrúdú, agus giti da hiel a bhaint tú na chéile. An dúirthaon faoi deara, go bhfuil daoine eile an, ag streacailt a bíon, ag titim an rá agus ag titim as rá ar gáin an aicdigi mé féin go deo, ach go bhfuil sean taithí ag an mórthaí ag an aimcíorna. Murach é, ní bheadh ann ré don neamh a bhaineann leis an saol, ná don aithas a thagann leis. Ach mar gheal ar Colm Cille, agus gath rud a rinn sé, chuirtear pan le pár tá mé sá ghanta, rinne ma shíol, rinne ma chrí, is ní wathiam go bhfuil mé liom féin níos mó. Is anmhí mé, anmhí alta, is mi sé éire, mi sé raftarí an fula, mi sé dara an fula. Filíocht atá an ann dúine anseo an éireann. Agus is fila gath duna againn. An ianas dún hain fiú. Agus is an dún a wí le Colm Cille. Maran na scéalta fuat go deo a Colm Cille. Cosa leis na scéalta fuí cú Colm an slú a sí. Scéal grá dhiarmada agus gronia agus clucan an anfer. Marach Colm Cille. Ní bheadh fila ar bí an éireann.